Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, kuv caum nej tuaj saib kuv li zaub na. Nej cov zaub ntsuab no coj mus ua zaub qaub na. Nej cov mus ua zaub qaub os. Zaub ntsuab no muaj ntsis iab, muaj ntsis laus tsawv li no. Nej coj mus ua zaub qaub na, nej muab de tau coj mus tsaug tau ces nej muab coj mus ziab tshav lossis nej muab coj mus hlab qhov dej kub ces nej mam li muab nws npo coj los vaum rau hauv ib lub thoob, ces nej mam muab ib co kua txob qij coj los xyaw rau ces ib ob hnub, ob peb hnub xwb ces qaub qaub lawm na. Qaub qaub ces nws zoo noj heev os. Qhia li rau nej paub, leej twg muaj cov zaub ntsuab no los txhob muab pov tseg na. Cov zaub no mas ua zaub qaub mas qab tiag tiag li os. Cov zaub laus no yeej tsis pov tseg li na. Cov no kuv xa tim Thaib tuaj. Cov zaub no mas tsis pov tseg li os. Nej saib laus no, laus no mas yeej qaub zoo na cov zaub no na. Es coj mus ua zaub qaub twb de, cov no twb de coj mus ua zaub qaub tas lawm, rov qab txawm ib co rau na, lub tuaj tuaj lawm. Ntawd, nej saib mos mos thiab os. Tej no xuab zeb ntau ntau xwb los zoo kawg thiab os. Koj muab txawm kiag rau ces los nag rau ces nws tuaj yub cov dab tsi ces koj rau me ntsis chiv rau ces zoo zoo xwb tiag. Cov no yog zaub Hmoob na, yog zaub ntsuab Hmoob os, tsis yog zaub taj laj na, yog na. Hmoob cov nyob puag pem toj siab ua xyaw yeeb na, yog na. Tab sis tsis muaj yeeb xyaw ces ua tseem tseem nws xwb ces nws tsis zoo nkauj, tsis zoo li ua pem toj siab lawm os. De xab zaub ntawm no los puag tom no. Thaij li no rau nej saib os, leej twg ho nyiam noj zaub qaub no los kuj xyaum xyaum ua, xyaum ua thiaj li tau noj thiaj tsis pov tseg na. Li no xwb os, nyob zoo nej os.